Уӕрӕсейы хъӕбысхӕцджыты командӕйы сӕргъы Рӕмонты Сослан афтӕмӕй нӕ бауагътой Иугонд Штатты Кубок рамбулын ерыстӕм. Абон Айова-Ситийы цы ерыстӕ райдыдтой, уым хъуамӕ архайдтаиккой нӕ бӕстӕйы спортсментӕ дӕр, фӕлӕ сын визӕ нӕ радтой. Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у бартӕхалӕг хъуыддаг. Уӕрӕсейы командӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй нымад у дунейы тыхджындӕртӕй иуыл. Уымӕ гӕсгӕ сӕвзӕры фарста, дунейы стырдӕр ерысты фылдӕр цы ис, политикӕ ӕви профессионалон спорт? Дзуапп ссарыныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Кӕд олимпаг хъӕзтытӕ не сты, уӕддӕр ног майдантӕ рамбулын ацы хатт дӕр къухы нӕ бафтдзӕн. Спорт политикӕмӕ ницы бар дары, уый се ппӕт дӕр зонынц. Фӕлӕ рӕстӕг куыд ӕвдисы, уый ӕрмӕст ныхӕстӕ сты. Сӕ мидис фесӕфтой. Политикӕ спорты ныффидар ӕмӕ арф уидӕгтӕ ауагъта. Адӕймагы фӕнды, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр визатӕ радтой лӕппутӕй, сборный командӕйы чи сӕимӕ, цӕмӕй ӕмбырдгонд командӕ сӕ Кубок мирамӕ. Афтӕ рауад ӕмӕ Америчы ерыстӕм нӕ бӕстӕйӕ ничи ацыд. Минӕварады цы визӕтӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыдоныл схардз кодтой 150 мин сомы. Ӕхца, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕстӕмӕ ничиуал раздахдзӕн, фӕлӕ ууыл дӕр ничи дзуры, уый сӕйраг нӕу. Спортсменты дисы ӕфтауы ӕндӕр хъуыддаг. Ерысты уӕрӕсейаг, стӕй цыфӕнды бӕстӕйы тыхджын командӕтӕ куы нӕ архайой, уӕд сӕ ӕххӕстӕй банымайӕн куыд ис? Уӕрӕсейаг богалтимӕ гауызмӕ куы нӕ рацӕуай ӕмӕ куы нӕ хӕцай, уӕд спортсмен йӕхи дунейы тыхджындӕрыл куыд банымайа? Уый бирӕтӕм дызӕрдыггаг кӕсы. Олимпаг хъӕзтыты историмӕ куы ркӕсӕм, уӕд дзы нӕ бӕстӕйы спортсментӕ хицӕн бынат ахсынц. Ӕдӕппӕтӕй рамбылдтой 109 майданы, уыдонӕй 95 сызгъӕрины, фараст ӕвзисты ӕмӕ фондз бронзӕ майданы. Иннӕ бӕстӕты спортсментӕ дӕр сӕвзӕрд уавӕримӕ разы не сты. Россия одна из самых лучших стран в мире, которая, которой надо побороться на Кубке мира. Я думаю, это политический проблем, который не должен помешаться до спорта. Это мне не нравится. Политикӕ ӕмӕ спорт иу не сты. Мах нӕ уӕгъдибар хъӕбыс дарддӕр кӕндзыстӕм ӕмӕ Ирыстон ӕмӕ Уырысы намыс размӕ хӕсдзыстӕм. Политикӕ спортыл куыд ахады, уый зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕу. Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвар Мария Захарова бӕлвырдӕй загъта, иугонд командӕйы бартӕ ӕргомӕй халынц. Бӕлвырдгӕнӕн информаци та нӕдӕр Америкӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты федераци, нӕдӕр ӕндӕр дзуапдӕттӕг организацитӕ нӕ дӕттынц. Брытъиаты Феликс, Мысыкаты Сӕрмӕт, Козаты Зауырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.